بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Degaga saddangngi ibu de. Ibu baca wali ulangi tema. Tapi ya ko ulangi tu tema. Jadi selak sudah degaga pali, taroni lau doang ni nakali tema si jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على خير المخلوقات، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. Amma ba'd, yang saya hormati alena tomalebbita Bapak Pemerintah Kecamatan, yang saya hormati Bapak Sekcam, yang saya hormati para tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, ibu-ibu majelis taklim, dan seluruh alim ulama yang sempat hadir dalam acara peringatan Maulid ini yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja nateppu maneng ya senna bali, nasaba mesa dina cappu na malala wenni. Yang jelasnya insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa syukrillah. Ada sitinaja simata ipangolo lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba appanginrengeng nennia teppe simata pada engka yakkatenni wassa. Nato pada engka warekkangi agama selleng. Nato pada engka hadere maddeppungeng ri lalenna iya onrong masagenaewe. Sikira-kira pada makkatta nennia pada mamminasaki untuk lellungi dua tellu ri ranunna Puang Allah Ta'ala. Mammagi-magi na engka wedding yala sulo nennia boko temmawari untuk moloi ri kampung ajajjangenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyikal karim. Salawat massa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi iya engkae iparingati maulidna iya wennie. Mammagi-magi na engkae ulle malai sara. Tettongengngi dua tellu ampe-ampe kedo madecenna, nennia leppakengngi lilla dua tellu werekkada massiade'na iya engkae mangolo lao ri agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nassabari nato pada engka lolongeng syafaatna ri esso engkae pura najjanjiang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Iparingati maulidna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, degaga minasa nennia akkatta melo icapai sangadinna maladdaki mario marennu untuk tettongengngi dua tellu pasanna. Nennia makkacori dua tellu salompe madecenna. Mammagi-magi ri lalenna iya wettu sinampaewe, engka dua tellu ampe-ampe madeceng wedding yakkatenni massa. Natorewa tettongengngi ri lalenna atuo-tuongeng linota, nasaba iya mancaji kekurangan dalam hal pengembangan dakwah Islam. Maega tau narekko lai mangkalinga carama, macca paui maganja'na majana. Bahkan, iyako melo iredeng, Pak, iyako wita iya engkae hadere, mega jokkoe, marepa ni mammaulu naiya. Apa iyaro umuru'na engkae 40 taunna, 10 mo mauli acara mauli, kalau tau-tau. Pasti, marepa ni mammaulu naiya. Jaji wedding jaji megani sejarahna Nabitta taissa napaccaramai. Tapi kadang, meloka makkutana Pak jolo. Hadere manamokki mammaulu taung riolo. Engka manamokki mammaulu taung riolo. Alhamdulillah, meka taneki niga senna paccaramai taung riolo. Aja nautanai kadaga napau. Asanna paccarama lagi maderri allupaini apalagi napaue. Okko toni sitongenna korai mangkalinga carama tai tanai maga paccarama nasa makanja. Aga nasa nasa dessang. Jadi mudah-mudahan, iyako de tulle malai dua cidi tona, iyako de tulle malai cidi to sappa barakka. Yasengnge barakka namo de gaga tabawa rewa, narekko engka ki tudang ko sijangnge marengkalinga carama, masaro laddi dia sijangnge ne massempajang sunna ki saburakang. Iyatona ro tala. Iyana riaseng barakka, iyatu ampai makkeda tau panritata, iyako de gaga ulle makkatani massambo barakka to nawala ulo, tapi maka ega tau magala, de namelo lo mala barakka, okki bolana mattoli. Iyanatu ampai, de gaga aga-aga maladde ipominasa untuk ipakengka na to mammolu kecuali bersalawat kepada Nabi. Magi na matanre kedudukanna salawat? 25 nabi dan rasul, 24 saliwenna nabitta. De gaga ipacukku ancajiangenna narekko de nassalawa lao ri nabitta. Nabiullah Adam alaihissalam, nabi pammulangi ri lahirangnge, naiyakia engkai isuro massalawa lao ri nabitta. Aga salawa'na Nabi Adam? Marhaban bika ya habibi qurrata aini ya Rasulullah. Nigi-nigi baca salawa'na Nabi Adam, narekko bangngi tauwe, nabaca asyhadu anna Muhammadar Rasulullah yang kedua kalinya. Napasitungkui dua kanukku indo limanna, nappa nabaca salawa'na Nabi Adam, nimmau yokko inge'na nappa nasussung okko matanna katellu, pura najamingi Nabitta de nabuta matanna iyatu tae nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iye dulu diciai makkacamata iyanaro tabaca. Kacamata ibu. Aga bacana, "Marhaban bika ya habibi qurrata aini ya Rasulullah." Ya mamuri baca. Salawatna Nabi Adam. Kemudian yang kedua, salawatna Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Yaitu Nabi Ibrahim. Isuroi massalawa lao ri Puang Allah, isuroi massalawa okko Puang Allah Ta'ala lokko ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga nabaca, "La ilaha illallahul malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dul amin." Nigi-nigi baca iya salawatna Nabi Ibrahim, arua gunana. Iyako menreki Makkah, melaksanakan tawaf terakhir, tawaf paccappurenni, tatanreangngi limatta tassalawa lao ri Nabitta. Yang pertama salawatnya para malaikat kepada Rasulullah. Aga salawatna malaikae? Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Tidak ada sayyidina. Itu salawat para malaikat. Tabaca yang kelima, nappa ibaca salawatna Nabi Allah Ibrahim akkapitu. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dul amin. Nappa tattokang ati untu rewa sapi Baitullae. Nappa tatutu dengan syahadat, nigi-nigi baca iya nabarakka padongenna, de nalai taro-tarona Puang Allah Ta'ala narekko de narewa sapi Baitullae. Jadi di meloe menre Makkah. Kemudian, ya idi de pato menre Makkah, amalkan. Setiap selesai sholat subuh, baca 100 kali. Nigi-nigi baca salawatna Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, pura de namacidi balancana nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Selesai sholat subuh, baca 100 kali. Sebelum to makkeda ko rasa sudah. Kemudian, ya ko engka pabbalu, sama kunru-kunru tarala baluna, aja na talo massanro. Pak, ini watanna masyarakat e makkokkoe lebbi natepperi sanro na ustaz. Makkeda ustaz ya tumbang-tumbangi ko melo ki mega-mega danetta. Asa kata biasa ya, kering ya tumbang, pede mega ya tulega. Nigi-nigi tau melo ipatattamba dalle dari Puang Allah Ta'ala, amalkan yang pertama, jadikan wirid suratul Waqiah, idza waqa'atil waqiah, baca setiap selesai sholat maghrib. Kanja'na, namo de napura baca, tapi yang lebih baik antara maghrib dengan isya. Iyako nadapi, "Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun." Ilodongi, "E Puang, tapaturungengnga barakkae pole ri langie, tapatomporengnga pole ri tanae." "Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun." E Puang, iyaro dalle mabelae tapacawekengnga. "Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun." E Puang, iyaro engkae maddibola ri aleku tapabarakkakengnga. Nappai patterru. Kemudian pada subuh hari, bacani salawatna Nabi Ibrahim. Pada saat membuka jual-jualan, yako meni bukai balu-baluta, baca suratul Fatihah. Salawat yang pertama, suratul Fatihah. Yako nadapi iyyaka na'budu, tacukuki iyaro baluta, nappa tabaca salawatna Nabi Ibrahim, nappa wa iyyaka nasta'in, tapalettui, insya Allah. Iyamutu nabaca sitongenna Nabi Ibrahim pada saat menjual berhala. Tapi engka sara'na, aja tamakalasi. Iya Nabi Ibrahim mabbalu berhala, aga napau de nakkeda engka puang melli, makkedani, "Niga melo melli aga-aga, degaga gunana? Niga melo melli aga sada patung? Niga melo melli aga-aga degaga gunana, pacilakaimo. Elono mai, yako meko melli, elli, yako cako ajana." Iyaro napau. Engka ga pabbalu kulle makkoro. Engka lassehe, pura karbiki, sigaru-garu macukka, macenning, yako meko lo melli, elli, yako cako ajana. De nalaku. Nasaba memang de nawedding sionro bellewe sibawa dalle'na Puang Allah Ta'ala. Yako engka tau belle ipalaki agaganna, iyanatu agaga de nulle mabbarakka. Magi Nabitta nabarakka warang-paranna, magi Nabitta nabarakka balu-baluna, nasaba iyaro Nabitta napau tongenna. Rekko welliangngi gandukku siliterehe, rekko welliangngi sikaru gandukku e. Tapi okko me, okko iro wellionna, okki melo balu, siaga mupasaroang alokko he. Napaui 5 dirham welliangngi gandum ewe, siaga me welliangngi. Yako makkeda 7 dirham, makkeda de ko balu, de muko saro. Engka ga tau paui modalana baluna? Degaga. Iyami mega pabbalu. Yako engka wajujunna yelli mabiccu-biccu na de naga maraja. Naseng loro motu kumarepe tapake. Pak me palakui. Pengliwatan lagi. Degaga agaga najama Puang Allah Ta'ala sangadinna massalawa lao ri Nabitta. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nigi-nigi tau missengngi salawatna Puang Allah Ta'ala lao ri Nabitta, itu lebih 40 gunanya, Pak. Aja no podang tasappa iya. Bukti pallawangenna bere sellenna Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala, sebelum nabali Puang Allah Ta'ala bere sellenna Nabitta, bukti itu nabaca Puang Allah Ta'ala salawat lao ri Nabitta. Tasappa iya. Iyana bere sellenna Nabitta, "At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Iyatu bere sellenna Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyako engka tau melo mappatetto, melo mappammula agaga, iyamo tabaca. Maka putega tau magala mopa lao kaccenga-cenga. Iyamoro tabaca. Nigi-nigi baca bere sellenna Nabitta, sininna makhluk e engkae napakengka Puang Allah Ta'ala. Apapun itu, pasti nabali bere selleng iyatu, nasaba iya memang tona tu asalamakeng sitongenna. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi, sebelum nabaca Puang Allah Ta'ala. Nasaba itu dialog antara Allah dengan Rasulullah. Okko itu monro pallawangenna, aja no podangi tasappai. Panega to tu to kaya cara mali na to dibawami. Aku rada sappai, tellu lappani. Sininna tomatoanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Kemudian, iyaro sitongenna akkaccuerengnge lao ri Nabitta, tona iya manenna najamai Nabitta wedding taccuri, nasaba engka aga-aga ri Nabitta de nulle maccuri. Engka to tu pattau napasala maulid e. Alhamdulillah. Iya ku ide de to kapang gaga ku kampong e padi. De to gaga padi de maulid e. Apa mega mui to tolong maulid. Terlalu banyak orang yang menyalahkan maulid nasaba nangga adalah amalan bid'ah. Padahal de nabedakan di mana syariat, mana syiar, dan mana tafaul. Maulid adalah syiar Islam. Sedangkan batang pisang, iya batang lokae taparettongngewe, sibawa telloe, itu bukan syiar, tapi itu adalah tafaul. Yasengnge tafaul sannuangeng, agguruangeng. Tapi iya ko iyana tulle mala, iya ko degaga tulle mala, iyana tagguru iya. Magi na batang lokae patettong, mappasangi lokko tau mapparenta. Tettong batako nasaba lempu, mubasikelli nasaba getteng, akkawariko nasaba ada tongeng. Musanre ri indo ambo tamappasileangeng. Ala sipa'na wae, nala mariawae. Namega akkegunanna lao padanna ripancaji. Itu maknanya. Ite batang lokae de tu gaga batang loka mattakke. De tu gaga batang loka majjekko, malempu maneng, maddengkoli ni kongka. Bettuanna, seorang pemimpin harus lurus, malempupi. Namega to iya tu tau malempupi, mega rupanna. Engka malempu kandao, engka malempu balibasa, engka to malempu becci. Yasengnge malempu kandao, malempu lokko leko yolo, napasi malempu. Laigatta lokko kiri napala, lempu pabbage. Maka ganja ko napageangi te cidi-cidi sana nasetawakke napatawana pabbage dua nala. Malempu kandao sanero, engka to malempu becci. Oki anggota dewan ini asero pak malempu becci. Yang pangewangi panappa tuju. Jadi to mappangewang de namelo. Ite becci iya patuna malempu ki asigettangi. Iya ko siwangi ni getta de name malempu. Kemudian yang ketiga malempu balibasa, iya dai cinnai. Malempu batang loka. Ite balibasa, pakkenro-kenro ipatada tettai malempu, ipangolo kenro-kenro tettai malempu. Oke, romangan. Artinya kemanapun kita menghadap pasti lurus. Lokko masyarakat itu malempu, lokko punggawa itu malempu. Kepada orang miskin kita lurus. Nah, iya tona tadi makkokkoe. Kemudian, akida no ko batang lokae, iyanaro tagguriro. Iyatu batang lokae, Pak, iyatu ilelle'i makkomo, ilelle'i makkomo. Ilelle'i bura mato, ilelle'i bura mato, bettuanna. Bicaramu, pangkaukammu, atau atimu, atekamu, pappada-pada maneng. Aja na jadi bicaramu, jadi pangkaukammu. Pak, mega tu tau jago mabbicara, tapi maja ampena. Rapa sokko namulai tidak naraji lo mabbere jama, tapi bagala mengesa pala. Kemudian, tello, aga manana telloe? Iya tu telloe, Pak, degaga makanja di bunna. Impe maneng. Makko matitu tau linoe, de tu gaga tau malempu siseng, Nabitta bawang tukku kesempurnaannya. Sininna rupa tau engka maneng, pasti engka maneng jana. Engka maneng jana. Akkita ki lokko telloe. Kemudian magi na tello igantung, engka tau makkutana, kada magi na batang lokae patama, yakko batang lalosi de cocok, yakko dokang iyaro ero. Makkeda magi na tello igantung, yakko bandikki reppei. Magi na tello yala, nasaba iyatu telloe tellu aga-aga ko tu degaga sigaru neke sibawai. Nomoro siddi olina, nomoro dua salakanna, nomoro tellu ulaunna. Degaga sicampuru iyatu tapi tuli sibawa. Iyako tauwe tellu to degaga sigaru tapi tuli sibawa. Bicaranna, pangkaukenna, atau atinna. Degaga sigaru iyatu. Engka tau maka kanja irita jokkana maka loi dasinna tapi makalasi. Engka to tau makanja sabicaranna, ko mabbicara makanja, tapi salah-salah. Jadi makko matitu sitongenna. Tapi engka to, Pak, iya ko reppai telloe, aja mo tapetturannu, nasaba male, makanja mo bisa di laleng. Bettuanna iya ko engka tau cacat, apakah ia buta atau keppang atau toko, iya aja mo tapetturannu. Iya ko makanja iya sinni yang sudah nilai Puang Allah Ta'ala. Tapi engka tello, Pak, sukku sigaru, ulaunna sibawa salakanna. Tello aga sanero? Tello amporong. Engka to tu tau makanja maka loi dasinna, massapatu, tapi sigari atinna maka jaki bau nawa-nawanna, pikirina, tau amporong asenna. Pokoknya mala mana he. Iyanaro tagguriro, aja na tamabela ladde magguru. Iyanatu ampai malaki tafaul, makkeda mattafaul ke Nabitta, Rasulullah tafaul. Iya ko engka tau makkeda de nengka nassennu-sennuang Nabitta, tasuroi cukupi haddesanna akikah. Di akikah ada lima tafaul Rasulullah. Engka lima rupa sennu-sennuangenna Nabitta okko akikah. Yang pertama, napasenni Nabitta, narekko mahakekako, aja lalo mupolo-polo biccu i bukunna bembe'e, aja to mureppai bukunna bembe mupake mahakeka. Nakkani Nabitta ipolo-polo biccu bukunna bembe ipake mahakeka, nakkatui ireppa bukunna mallibue. Magi nakkani ipolo, meka tanai jolo ibu-ibu e maega. Deto tapolo-polo biccu buku rusunna bembe ko mahakeka ko maega e. Natettani. Napasangi Nabitta, aja lalo mureppai bukunna mallibue, aja to mupolo-polo biccui. Magai, iyako meloko anakmu sukku watakkalena fisi'na gangka lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, aja mupoloi bukunna bembe mupake mahakeka. Iyako ciaki marusa watakkalena anakta gangka lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, aja tapoloi. 160 potongan na bembe, 160 letona watakkalena tauwe, kapan engka polo, sidi engka lebbi, pasti engka masolang, iya 70 tena pamate. Najami tu Nabitta. Yo, ku idi itari matetta. Nappai tellumpuleng ana'e penre ko tojangi, toja, bua pole tojangi tappa tikku. Jadi mato tari matetta bukunna bembe. Kemudian yang kedua, masakan akikah harus manis. Pacenningi nasunna narekko akikah, aja tatari mapedde. Deto mapedde budi. Itarimi rica. Magi nasuroi Nabitta pacenningi nasunna, makkeda Nabitta, masak dengan masakan yang manis, jangan engkau masak kecuali masakan yang manis. Pacenningi nasunna, magi, supaya anakmu tuli masennangi atinna tauwe mitai. Dua. Tapauro. Yang ketiga, makkeda Nabitta, jangan engkau menerima upah. Aja to tarima passolo, narekko to mahakeka. Mattarima passolo ki, Bu. Nakkeda Nabitta, jangan engkau menerima upah. Magi narekko engka tau mahakeka natarima upah, makkeda Nabitta, gangka engka anakna iya tuli komopa mongkosoki. Kita toni ha, mabbaine, pabbaine, di pabbaine, di sappareng ongkoso. Nigi-nigi tau mahakeka na de natarima upah, sampai balik anak itu, maka dia akan mencari rezekinya sendiri. Mawatang budi. Apa depa nahakeka naseng ramuko jolo. Kamu tu matu dalle'na. Narekko marejjingi akali. Bagaimana caranya? Adakan akikah pada hari ketujuh kelahirannya, ndak usah panggil tetangga, idi gere bembe, nappa inasu, naibawangeng tauwe. Pada hari ke-14, adakan syukuran, tidak usah akikah karena selesai akikah. Akan bapak tolong. Karena syukuran, bukan lagi akikah. Anak diakikah pada hari ketujuh kelahirannya, iyako degaga masagena, tambah 7 hari berikutnya, 14. Iyako degaga masagena, 7 hari berikutnya, 21. Tellungesso mi sunnana akikah. Iyako engka anak-anak diakikah pada hari kesembilan, itu benar dan sah. Tapi tidak mengikuti sunnah Rasul. Itu perbedaannya. Iyako tellungesso bijajina diakikah, itu boleh, tapi tidak mengikuti sunnah Rasul. Bembe ipake mahakeka aroane dua, makkunrai cidi. Narekko engka masagena, tapi iyako degaga masagena, laki-laki satu kambing, wanita satu kambing. Napasanna Nabitta, iyako aroane anakmu makanja ko dua, ko engka masagena, ko degaga masagena namo cidi. Iyako dua bembe telli, syaratnya Nabi melarang, ini lagi tapau yang kelima. Aja lalo mupasisella irajanna bembe mupake mahakeka narekko aroane anakmu. Nasaba anakmu tidak akan mampu berlaku adil ketika ia dewasa. Megapo tu tau maraja nanti cidi, madenni cidi. Nah, itu. Iyako maju tempat parenta matu itu, Pak, maju kepala desa, yakin makarasi itu. Ini udah dene. Pokoknya kita mana monro, pesan Rasulullah. Nah, iya jadi terlalu mabela si pole ko Nabitta. Mega tu tau makkeda, amalan maulid adalah bid'ah, Isra Mi'raj adalah bid'ah, mendirikan batang pisang adalah bid'ah. Magi nakkoro, nasaba nasengngi itu amalan syariat, banal bukan. Hanya syariat Eropa, itu adalah syiar. Cuma perlu kita paham. Iya ko engka tau mega bid'ah, taitai batena massempajang jolo. Iya ko makkeda Nabitta melo yacciori, de nawedding mancaji makmum tauwe. Apa Nabitta de nengka nancaji makmum ko imang. Satu. Yang kedua, iya ko imangi Nabitta de nengka namalampe panguppuna. Apa makkeda memang to Nabitta, iya ko mancaji imang ko paponco-poncoki bacamu, iya ko massempajang cadidi ko palampe-lampeni bacamu. Yopi dipasibalikangi. Iya ko to mancaji imang tenni tutuna tena pe parokko. Iya ko to massempajang cadidi ko dua lau ko dua. Pokoknya beda tahe. Kemudian Rasulullah mengajarkan, napagguruang tu Nabitta, iyaro sitongenna, iya ko meloki makkaciori Nabitta, ada kedudukannya Rasulullah sebagai yang pertama, kedudukannya Nabitta sebagai Rasul, yang kedua, kedudukannya Nabitta sebagai mufti, yang ketiga, kedudukannya Nabitta sebagai panglima pasukan dan kepala negara, yang keempat, kedudukannya Nabitta sebagai kepala rumah tangga, dan yang kelima, kedudukannya Nabitta sebagai pribadi. Engka de nulle maccori kedudukanna Nabitta sebagai rasul. Nappasanna Nabitta, iya ko meloko matinro, aja lalo muallupai majjenne pada narekko meloko massempajang. Nasaba nigi-nigi tau matinro na engka mo jenne'na, na mate ri laleng tinrona, ijamingi tu tauwe isa suruga, langsung mati syahid. Nah, ajjenne' nappa lo matinro. Tapi iya ko Nabitta melo matinro, de najjenne'. Magai, makkutani Imam Ali, "Ya Rasul, magi Nabi de to majjenne' mate tapparentangi?" Makkeda Nabitta, "Ya Ali, iya ko iya matinro, massempajang memang mataku, naekiya de natadde paringerrakku ri massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Niga mulle maccori?" Matanna mi makkapajja de napaja masuci ri atinna. Malluppanni mi sama lasa nyaro. Satu. Yang kedua, kedudukanna Nabitta sebagai rasul, kedudukanna Nabitta sebagai pribadi. Engka wedding yacciori, engka to de nawedding yacciori. Magai, kedudukanna Nabitta sebagai pribadi, iyaro Nabitta naputila minum susu unta, sibawa minum madu dan suka makan lengan sapi. Iyaro idi nakenna asam urat, ajana, tanre jolo pende. Itu sebagai pribadi. Kemudian, kedudukan Rasulullah sebagai mufti. Wah, iya bermasalah, Pak. Napasangi Nabitta. Harangi makkunrai malai ina lakkainna, namo mani purani lau, de'to nawedding alena malangngi. Takalinga, Bu. Harangi makkunrai malai ina lakkainna, namo mani purani lau, de'to nawedding alena malangngi alena. Kira yaseng. Iya kongka makkunrai, makkeda, "Pak, talengnga jolo ita, meloka melli bale." Engka pabbalu bale lalo, nakkeda lakkainna kami to ko kantor sularae, harangi makkunrai koti idine ro lakkainna nappa nala, tapi harus ibawangi lakkainna sularae, alena pamalangi nappa wedding yala. Takalinga, Bu. Kemudian, hadis yang kedua dari Abu Hurairah. Makkeda Nabitta, wedding makkunraie minnaui dina lakkainna gangka sitinajai. Dua hadis yang berbeda. Sidi dilarang, sidi palabo. Makkutani makkunrai Arab Badui, "Ya Rasul, nasaba wettunna makkeda Nabitta harangi makkunraie malai dina lakkainna, namo mani purani lau de'to nawedding alena malangngi alena, tappa engka makkunrai makkeda, 'Ya Rasul, pekkoni te iya?'" Makkeda Nabitta, "Magai?" "Naseng iya lakkaikku aroane pakasina." Masecce laga. Makkeda Nabitta, "Maga memang nasai. Yako to melo massumbang jama bere ya palai ko melo mi balanca." Makkeda Nabitta, "De to gampang to mina bawa. Ini nasa de namolo jama na gole to." Makkeda, "Wedding garo ya, ya Rasul, minnau ina lakkaikku gangka sitinaja upake untuk pedecengi." Makkeda Nabitta, "Wedding." Nah, berlaku hadis ini. Makkunraie harangi minnau ina lakkainna narekko lakkai mabessa. Tapi iya ko lakkai maseddi, wedding igello kantonna. Tidak ada perbedaan antara kedua hadis dalam segi pengamalan, tergantung bermasalah atau tidak. Iya perlu dipahami kedudukan Nabi sebagai bukti, hanya yang bermasalah. Apa mega tu tau makkeda hadis malemma iya, engka hadis matarra, padahal ini dia kedudukannya. Kemudian, kedudukanna Nabitta sebagai kepala rumah tangga. Iyaro Nabitta asera bainena, iyami mega naccuri roaneni.